السلام عليكم. اليوم ان شاء الله حلقة جديدة نتكلموا ان شاء الله على كل ما يخص الدومين غوتي. ان شاء الله اليوم عندنا جينيراليتي سير لي غوت. غنبداو انفراستركتور روتيer au Maroc, type de route, gestionnaire des réseaux routiers, l'évolution de la structure de la chaussée dans le temps. Définition: voirie urbaine, عندنا les autoroutes urbaines, voies express ou voies rapides, boulevards, avenues, rues, ruelles, etc. Réseau routier en rase campagne. Autoroute de liaison, regard, voie de contournement, route nationale, relie deux pôles économiques, route régionale, relie les routes nationales et liées entre les régions, route provinciale, assure les liaisons entre les communes, piste communale à l'intérieur des communes, piste forestière à l'intérieur des forêts et route aux pistes privées, etc. La longueur totale du réseau routier classé est de عندنا هنا 57334 كيلومتر. عندنا هنا 43318 كيلومتر اللي هي غيفيتي، وعندنا 75% de la longueur des réseaux classés. عندنا 75%. 75. Le réseau routier revêtu est réparti comme suit. عندنا les routes nationales عندنا فيهم 10203 كيلومتر، les routes régionales عندنا فيهم 9370 كيلومتر، وأخيرا les routes provinciales اللي هي طرق إقليمية فيها 23745 كيلومتر. عندنا لي تيب دو روت، يعني لي تيب دو طرافاي اللي كنديرو على الروت، يا اما كنديرو اميناجمون دين روت، ولا كونستركسيون دين روت، ولا élargissement دين روت، ولا الغونفورسمون. لاميناجمون هي التهيئة، كونستركسيون البناء، élargissement التوسعة، الغونفورسمون التقوية. بالنسبة اميناجمون دي روت هي واحد الباساج دان ايطا دو بيست كما قلنا d'un état de piste à un état de piste aménagé، يعني مهيئة. Ceci en vue de préparer la route pour le coupe de chaussée. Une image exprime cette opération. Deuxièmement, la construction des routes. Passage d'un état d'une piste aménagée، هاد المرة كندوزو من piste aménagée à une route revêtue، soit par réalisation d'un courbe de chaussée sur une piste déjà aménagée et circulée au juste après la réalisation des terrassements. Construction neuve sur un site propre، يعني كنديرو الكونستركسيون. Troisièmement, l'élargissement des routes. C'est augmenter la largeur de la chaussée pour une bonne fluidité de la circulation. Faire face à l'importance du trafic de la route.
دونك الخوت قلنا لي زوفراج d'assainissement ce sont des ouvrages en béton armé destinés à évacuer les eaux de ruissellement en dehors de l'emprise. On distingue يعني عندنا خوت بالنسبة لهاد المنشآت لي زوفراج d'assainissement عندنا لي بيز هما واحد لي زوفراج اون بيطون ا سيكسيون سيركيلير. بالنسبة لي دالو هما تا هما دي زوفراج اون بيطون ارمي ا سيكسيون كاري او ريكتونغولير. وعندنا لي غادي سوبميرسيبل اوردينير و لي غادي سوبميرسيبل اي في دي ار اس او ار اس او. مثل ما كتشوفوا هنا الخوت عندنا بيز سامبل يعني فيه ان سول اوفرتور، عندنا بيز تريبل فيه 3 اوفرتور كما كتشوفوا في ليماج، عندنا دالو دوبل فيه 12 اوفرتور وعنده واحد سيكسيون كاري ريكتونغولير. بالنسبه للبيز عنده سيكسيون سيركولير. عندنا بون وعندنا الغادي سوبميرسيبل اي في دي، يا اما يكون اي في دي ولا اوردينير. بالنسبه لهاد الغادي سوبميرسيبل ممكن انه يدوز من فوق الماء ما عندنا حتى اشكال.